Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Redo Firman Cahyono dengan NPI 1462300 166. Di sini saya akan menjelaskan evaluasi akhir semester mata kuliah manajemen basis data. Baik, langsung saja kita menuju. Yang pertama, kita akan membuat database terlebih dahulu, yakni dengan command create database. Database-nya bernama musikdb, lalu kita akan menggunakan database tersebut dengan command use musikdb. Lalu yang kedua kita membuat table dan insert. Yang pertama kita membuat tabel artis dan menginsert isi dari dalam tabel tersebut. Pertama kita membuat create table artis. Di dalam tabel tersebut terdapat kolom ID artis dengan tipe data seperti ini, nama artis dengan tipe data varchar, gender dengan tipe data varchar, dan negara asal. Lalu kita akan memasukkan nama-nama artis dengan command insert into artis dalam tabel nama artis, gender, dan negara asal dengan value-nya seperti ini. Yang pertama ada Coldplay dengan genre rock dari UK. Lalu ada Adele, genre pop dari UK. Bruno Mars, genre punk dari USA. Lalu ada BTS dengan genre K-pop dari South Korea, dan seterusnya. Kemudian kita membuat tabel album dengan command seperti ini, create table album dengan isi kolom ID album dengan tipe data INT, Unsigned Auto Increment, Primary Key, ID artis, judul album, tanggal rilis, dan label. Kemudian, foreign key ID artis direferensikan kepada ID artis on delete cascade, on update cascade. Lalu, kita mengisi tabel tersebut dengan isi seperti ini, insert into album, kolom ID artis, judul album, tanggal rilis, dan label dengan value satu parasut dengan tanggal rilis seperti ini, dan label Parlophone. Lalu yang kedua ada Rush of Blood to the Head dengan label Parlophone dan tanggal rilis seperti ini, dan seterusnya. Kemudian kita membuat tabel lagu. Di dalam tabel lagu tersebut kita mengisikan ID album, judul lagu, durasi, dan track number dengan value-nya seperti ini. Untuk yang pertama Yellow dengan durasi 4 menit 29 detik dan track number 1. Yang kedua ada Shiver, yang ketiga ada Scientist, yang ketiga Rolling in the Deep, Someone Like You, Just the Way You Are, dan seterusnya. Kemudian kita membuat store prosedur. Yang pertama get album by artist dengan command seperti ini. Create procedure, create album by artist, in artist name, varchar 100, select A nama artis, B judul album, dan B tanggal rilis. From artis A, join album B on A ID artis sama dengan B ID artis, where nama artis sama dengan artis name. Kemudian kita membuat insert new lagu. Yang pertama kita create prosedur insert new lagu in album ID dengan tipe data INT, in judul dengan tipe data varchar, in durasi dengan data time, in track number dengan data lining in. Kemudian begin insert into lagu dalam tabel dalam kolom ID album, judul lagu, durasi, dan track number. Value, album, judul, durasi, dan track number. Dan kita membuat total lagu by artist, create procedure, total lagu by artist.
in artis ID dengan tipe data int, begin select A nama artis, count ID lagu, as total lagu, from artis A, join album al on ID artis sama dengan ID artis, join lagu L on al dot ID album sama dengan L ID underscore album, where A ID artis sama dengan artis ID group by A ID artis, kemudian N. Lalu kita eksekusi dengan berhasil dan membuat function get jumlah album. Yang pertama kita membuat create function get jumlah album ID artis ID dengan tipe data int, returns int, deterministic, begin declare jumlah in, select count into jumlah, from album where ID artis sama dengan artis ID, return jumlah. Lalu kita eksekusi dan berhasil. Lalu kita membuat total durasi album. Dengan komen seperti ini, create function total durasi album, return time, deterministic, begin, declare, total time, select sec to time, sum time to sec, durasi, into total, from lagu where ID sama dengan album ID, return total. Kemudian kita eksekusi dan berhasil. Dan kita nama artis by lagu. Create function nama artis by lagu, lagu ID int, return varchar, deterministic, mulai, begin, declare nama dengan tipe data varchar bernilai 100, select nama artis, untuk nama, from lagu L, join album al on l.id sama dengan al.id album, join artis A on al.id sama dengan a.id underscore artis, where lid sama dengan lagu sama dengan lagu ID, return nama N. Lalu kita eksekusi. Lalu kita buat jumlah lagu by artis. Create function jumlah lagu by artis, artis ID int, returns in, deterministic, begin declare total in, select count l.id underscore lagu into total, from lagu L, join album al on l.id underscore album sama dengan al.id underscore album, where al.id underscore artis sama dengan artis ID, kemudian N delimiter, lalu kita eksekusi dan berhasil. Kemudian kita membuat view. Yang pertama untuk view detail lagu, create view, view detail lagu as, select L ID lagu, L judul lagu, L durasi, L track number, A judul album, AR nama artis, AR genre, AR negara asal, from tabel lagu L, join album A on L.id underscore album sama dengan A.id,
underscore album. Join artis AR on A.id. Underscore artis sama dengan AR.id underscore artis. Lalu yang kedua, view album per artis dengan komen seperti ini. Create view album per artis as select ar.nama artis underscore a.judul album a.tanggal rilis a.label from album A. Join artis AR on a.id underscore artis sama dengan ar.id underscore artis. Kemudian kita membuat view statistik artis create view underscore statistik underscore artis as select ar.id underscore artis ar.nama artis count distinct al.id underscore album as jumlah album count dalam kurung l.id underscore lagu as jumlah lagu from artis AR let's join album AL on ar.id underscore artis sama dengan al.id underscore artis. Kemudian left join lagu L on al.id underscore album sama dengan l.id underscore album. Dan group by al.id underscore artis. Kemudian kita eksekusi dan berhasil. Lalu ada kursor. Yang pertama list lagu by album. Pertama create prosedur list lagu by album in album ID. Dengan tipe data int. Kemudian begin declare done int default false declare judul lagu varchar 100 declare lagu underscore cursor cursor for select judul lagu from lagu where id album sama dengan album id declare continue handler for not found set done sama dengan true open lagu underscore cursor read loop fetch lagu underscore cursor into judul if done then leave read loop and if select judul as lagu dari album and loop kemudian plus lagu cursor and kemudian delimiter lalu kita eksekusi dan berhasil. Kemudian show all artists, kita meng-create prosedur show all artists begin declare done in default false declare nama varchar nilai 100 declare c cursor for select nama artis dari artis from continue handler for not found set done sama dengan true open c artis underscore loop fetch c into nama if done then leave artis loop and if select nama as nama artis dan and loop close and dan delimiter lalu kita eksekusi dan berhasil. Lalu hitung total durasi tiap album dengan command seperti ini. Kita create prosedur begin declare done int default false declare album id int declare total time declare c cursor for select id from album declare continue number open c album loop fetch c into album id if done then leave album loop and if select sec to time summary time to sec durasi as total durasi from lagu where id album sama dengan album id and loop plus c
and delimiter, lalu kita eksekusi dan berhasil. Kemudian perintah trigger insert log artist. Yang pertama kita create table log artist dengan berisi ID log dengan tipe data int atau increment primary key, nama artis tipe data varchar bernilai 100, waktu insert dengan data datetime delimiter. Lalu kita meng-create trigger insert log artist after insert on artist from each row begin insert into log artist, nama artis dan waktu insert value-nya berisi new dot nama artis now and delimiter, lalu kita eksekusi dan berhasil. Lalu trigger prevent delete album. Yang pertama kita trigger prevent delete album before delete on album for each row begin if select count from lagu where id underscore album sama dengan alt.id underscore album 0, then signal SQL state 45.000 set message tidak bisa hapus album karena masih ada lagu, and if and delimiter, lalu kita eksekusi dan berhasil. Kemudian trigger update timestamp album. Kita create trigger update timestamp album before update on album for each row begin set new update at sama dengan now. Kemudian kita eksekusi dan sukses. Lalu trigger lagu durasi minimal. Kita membuat triggernya dulu, create trigger underscore lagu durasi minimal before insert on lagu for each row begin if time to set new durasi kurang dari 30, dan signal state SQL state 45.000 set message durasi lagu terlalu pendek minimal 30 detik and if delimiter, lalu eksekusi dan berhasil. Kemudian kita membuat transaction. Yang pertama kita menambah artis dan album sekaligus start transaction into dengan komen seperti ini: start transaction, insert into artist dalam tabel nama artis, genre dan negara asal, value-nya berisi ini, nama artis tulis, genrenya pop, berasal dari Indonesia, misalkan ID terakhir adalah 11, maka kita memasukkan komen insert into album dan kolom ID artis, judul album, tanggal rilis dan label, value-nya last insert ID manusia 2022 dan tanggal rilisnya seperti ini, labelnya my music, commit. Lalu kita eksekusi dan berhasil. Lalu kita menambahkan lagu ke album dengan komen seperti ini. Pertama kita start transaction, lalu kita cek jika track number 1 sudah ada di album, maka kita akan set add existing sama dengan select count from lagu where ID album sama dengan 1 and track number 1. Jika tidak ada duplikat, insert dan commit dan komen seperti ini: if existing sama dengan 0, then insert into lagu, ID album, judul lagu, durasi, track number, values, 1 new track, commit else hold track and if. Kemudian kita eksekusi. Lalu kita mencoba transaksi simulasi gagal dan rollback. Yang pertama kita start transaction. Lalu insert into artist
Mengates values simulasikan error, insert lagu ke album yang tidak ada, insert into lagu dengan tabel ID album, judul lagu, durasi, dan track number. Value-nya berisi ID albumnya 999, invalid, lagu, judul lagunya invalid, durasinya 3 menit 10 detik, dan track number 1. Karena gagal, MySQL otomatis rollback atau tidak, atau bisa kita rollback secara manual. Lalu kita memasukkan perintah rollback. Kita eksekusi dan berhasil. Dan yang terakhir, kita melakukan backup dan restore. Untuk backup, kita memilih database, kemudian mengklik backup, dan dengan tampilan seperti ini, lalu kita ekspor database tersebut ke folder ini, dan kita ekspor. Ekspor sukses. Untuk kemudian, untuk merestornya, kita juga mengklik database, pilih import, lalu kita memilih jalur file untuk dieksekusi ya. Filenya berada di D, folder backup, subfolder 146, subfolder 146 lagi, lalu nama filenya adalah backup SQL, kemudian kita execute dan eksekusi dan import berhasil. Sekian dari saya. Mohon maaf jika ada kurang lebihnya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.